loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Hello. Na damdam uh hia naute? Children Week of Prayer a ni masa ni kipan ta ni maw? I kipatna dingin ah khawmpi in ah Pasian kiangah i hun i vai khempeuh apna neihsak ding amah sam ni ei leh. Topa aw, kikhawmta ding ka hih man aw, ko kiang na hong pai aw. Theihna hong pia in, Topa maisan in, thukhenna ni Topa aw. Amen. Hun apna neihsak khawmpi tungah lungdam mahmah hang ei maw? Tuni pen i thulu ding pen Talking to Daddy ci, Papa tawh kiho maw? Papa tawh kua teng kiho cih pen en tuni sinsuk ding hi hang. Ok, kipansuk ta ni ei leh, kua teng Papa tawh kiho hiam cih en tuni ngaisuk ni maw? Khawmpi hi ding maw, Sangno hi ding maw, Joseph hi ding maw, ahih kei leh Sungsung hi ding maw, It It hi ding cih pen en ni maw? A papa pen ci, ama i favorite armchair tungah tu hi ci. Tua khit ciangah aman ah kua nuihsan hiam cih leh Katie le Kenny nuihsan in ah, ka gei ah pai un ci-in ah a khut pen amau lamah van hi. Tua khit ciangah amaute gel zong ki-it tak leh papa kiangah pai ding nuam tak a maw, papa kiangah va pai phei uh in ah, tua khit ciangah papa in ah amaute gel pen a khuk tungah tawi hi ci. Tua Katie le Kenny pen amau a peng maw, amau pen twins hi in ah, tua bek tham lo in ah amau pen nitak sim an nek khit nitak sim in ah Pasian biakpiakna, innkuan biakpiakna nei khawm den uh hi ci. Tua leh no teng lakah e kuan nitak sim a innkuan biakpiakna nei khawm na hi vua? Katie le Kenny in ah pen a pate tawh tua dan a khat le khat ki-it tak a a kikawinate, a nuihkhop ngeingainate uh, a thu kikupnate uh ahi zong a, tua ni sung khempeuh a bang thu piang hiam cih dante, a kikupkhop ngeingainate uh le thu a ngetkhop pen uh nuamsa mahmah hi ci. No e le hun na bawlkhop uh ciang tuate nuam na sa uh na? Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah a sinsak ahi thungetna a tuam vilvel pen papa in ah amaute hilh hi ci. Katie aw, ken nang hong it ing, Kenny aw, ken na nih vua hong it mahmah ing. Note i papa ka hih khak pen kei lungdam lua ing ci-in ah a tate gel Katie le Kenny a tal uh a kiss a piak kawmin ah a pa in ah gen hi. Tua khit ciangin ah ken zong nang hong it mahmah ing papa aw ci-in ah Katie in ah a pa i a biang pen kiss pia leuleu hi ci. Kei zong nang pen ka pa na hih pen lungdam mahmah ing ei papa ci-in ah Kenny in ah a pa bil ah va huau hi ci. Tua khit ciangin amau tua ni-a a thupiang teng a papa kiangah gen in ah a sawt lo a maw, Sammy's i a party ah amau kisam ahihna le amau pen tua party pai dingah excite mahmah ahihna pen a pa kiangah gen hi ci. Katie le Kenny aw, tuni in ah note nuntakna maw a dahhuai mahmah thupiang om kha hiam ci-in ah a pa in ah dong hi ci. Tua a dot tak ciangin Kenny in ah bang gen hiam cih leh, ka lawmte khat maw, ka lawm pasal no khat pen kei tungah gilo mahmah hi, tua pen kei dah ing ci-in ah a pa kiangah gen hi ci. Aw bawihno aw, ken kong cih nang thei keng, kong huh theih ding a om ding hiam? Ka lungnop kei si e, ken bang ci huh ding ci-in ah Kenny kiangah va dong hi. Kenny zong a dawn nang thei pak lo in ah ahi hangin ah a pa in ah tua dan a a dot pen amah lungdam mahmah hi. Tua bek tham lo in ah Katie zong dah mahmah hi ci. Bang hang cih leh amah i a favorite teddy bear pen aman mu thei lo ahih ciangin amah pen dah mahmah in ah, papa aw, kei ka favorite teddy bear pen om lo ahih ciangin hehpihna tawh hong zonpih o ci-in a pa kiangah gen hi ci. Tua khit ciangin a pa in ah, aw, nang i na favorite teddy bear pen i ihmut hun ma in ah i muh dong zong ding hi hang, ka vek un ah hong zonpih ngeingai ding hi ung ci-in ah a pa in gen hi. Tua bek tham lo in ah Katie le Kenny pen a pa in ah a nih un ah hehnem in ah comfort pia hi ci. Tua khit ciangin ah papa in ah Katie le Kenny pen thu a nget kawm in ah a nih in ah kawi in ah, tua bek tham lo in ah amaute gel kiangah bang ci hiam cih leh, nisim in ah hih dan a i kikawina le I thu kikum a i genkhopna pen bang hangin ah thupi hiam cih note in na thei uh hiam? Hih in ah eite pen Pasian tawh a tuam vilvel a hun manpha i zat hun hi ci-in ah a pa in ah gen hi. Tua bek tham lo in ah Pasian in ah eite hong it mahmah in ah eite i dah hun ciangin ah amah dah in ah i dah hun ciang hong hehnem in ah i lungdam hun ciang amah zong lungdam mahmah hi. Amah in ah eite hong it mahmah hi ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah tua Pasian itna thu a zak ciangin ah Katie le Kenny zong lungdam mahmah in ah nui kawm uh hi. Vantunga i Pasian in ah eite hong it pen bangzah taka lungdam huai hiam? No na lungdam uh na leh. Ok, tu-in ah ken note dotna hong dong ning maw, question dong ning maw. Tua hi leh no nisima na sangkahna vuah ahi zonga, playground na paina vuah ahi zonga, tua khit cianga park khawng na paina vuah ahi zonga, Pasian in kei hong it mah hi cih na thei kha uh hia? Pasian in ah eite hong it tawntung in ah, eite a dingin ah a hih theih khempeuh hong hihsak bek tham lo in ah, ama i a tapa khat neihsun na leng zong hong pia in ah eite pen hong it mahmah hi. Late 23 sim ding hi hang. Late 23 pen kuan luat ngah? Psalm 23. The Lord is my shepherd. Mate, Pasian pen eite hong cing hong kem tawntung ahih manin ah eite in bangmah i kisam kei ding hi ci mate. Pasian in ah eite pen tui i kisap hun a tui hong pia, an i kisap hun a an hong pia bek tham lo a, cidamna i kisap hun a zong cidamna hong pia hi ve. No na lungdam un a tua hang a. Tua bek tham lo a Late a lian 103 le Late 145 ah Topa pen leitung universe khempeuh a bawlpa hi ve. Aman ah giraffe te khawng bawl, tua khit ciang aman shark khawng bawl, humpi te khawng bawl, aksi te khawng, leitungah apple kung te khawng a hoih mahmah le a tam man mahmah gold cih te khawng aman bawl in ah maw, na khempeuh pen aman a khut tawh bawl hi ci. Tua hi ciangah Pasian pen vanglian mahmah mate, ahi hangah aman ei hong it veve hi ve. Ei zong ama i hong bawlsa hi ciangah maw, Pasian in ah eite hong it veve in ah a lungduai mahmah in ah, amah pen dik mahmah in ah, Kenny i a classmate pa dan hi lo in ah dik mahmah in ah, mite pen it in ah tua khit ciangah lungduai mahmah hi ve. Tua hi ciangah ei zong Pasian tate hi ciangah maw, Pasian dan a ei zong lungduai ding, tua Pasian dan a ei zong mi kicing hi ve. Korin masa a lian 13 sungah zong bang na ci hiam cih leh, itna a neite in ah huaiham lo, tua bek tham lo a lungduai in ah itna a neite in haza lo in ah, itna a neite pen migi mahmah hi ci. Eite zong Pasian in hong it mahmah hi ciangah en zong Pasian pen it mahmah, tua khit ciangah en nunu le papate zong it mahmah hi ciangah eite pen bangci ding hi leh, thumang ding, dik mahmah ding, en envy lo ding mate, i lawmte a nate khawng en deih gawh lo ding in ah eite pen dik mahmah ding, thumang mahmah ding ei na, eite pen Pasian tate hi ciangah. Johan masa a lian 4 a neu 7 pan 21 sung om lai in ah, tua tengah zong bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah eite hong it mahmah hi ci. Pasian pen itna hi ci. Itna a neite in ah Pasian a thei in ah, itna a nei lote in ah Pasian thei lo hi ci. Tua hi ciangah no Pasian thei maw, thei lo? En Pasian thei mate. En Pasian thei hi ciangah itna thei. Pasian in ei zong hong it ahih ciangah en zong mite it mate. Tua hi ciangah en i lawmte zong it ding, nunu papate zong it ding, u ute zong it ding, a thu mang ding ahi na. Itna nei ding in ah ei i vek a thu mang ding. Tua hi ciangah ei pen i innkuan pen nuam mahmah ding. Tua hi ciangah ei vantung gamah tung ding mate. Ei itna nei hi ciangah Topa Jesu i a nasemte mate. Tua hi ciangah en bangmah a nei lote zong itna pia ding, a pilte zong itna pia ding, mi khempeuh i gei a, i kim i pam a om khempeuh it kai ding mate. Ok, tu in ah, tuni a i thusin ding pen man ta in ah, i tawpna la ding a maw, Johan masa a lian 4 a neu 7 pan 21 i sin kawm a tawpna la sa ding in ah, tua khit ciangah tawpna lungdam kohna nei ni maw. Beloved, let us love one another. For love is Okay, nuam na sa uh na le tuni. Tuni a i lesson sin pen bang a le, itna nei ding ai na, tua bek tham lo a, thu i nget ciangah Pasian in ah i thungetna pen ong za dingah amah ready tawntung ai na. Hei, tua i ciangah no i na dahnate, na lungkhamnate, na nuamnate ahi zongah Pasian kiangah thu ngen tawntung ding mate. Pasian in ah eite ong it ai ciangah amah pen i thungetna a za dingah ready a om ai na. Tua bek tham lo a, en zong i kim i pamate it ding mate, nunu papate, lawmte it ding, u ute it ding, naunaute it ding mate. Okay, thu ngen ni ei le. Topa aw, nangmah in thuphate nong piak lungdam ong ko hi ung. Nangmah kiangah thu ong ngen thei ka hih manin ah nangmah tungah lungdam ong ko hi ung. Nangmah kiangah a hun tawntung in ah ka kisap theih bangbang ong ngen thei ka hih manin nangmah tungah lungdam ong ko hi ung. Ka thungetnate ong za ding na hih manin ah nangmah tungah lungdam ong ko hi ung. Nong it manin nangmah tungah lungdam ong ko hi ung. Nunu papate nong piak manin lungdam ong ko hi ung. Ka lawmte nong piak manin lungdam hi ung. Ka gei-ah ka lawmte ahi zongin ka nu ka pate a it thei lai dingin thuphate ong pia inla, kote nong it mah bangin ah nang ong it zaw semsem dingin ong ompih in. Ka nuntak ziate uh nangmah in nangma deihna banga nong zat ding utin, hih thute kong nget uh ciangin kuamah min dang suang loin Topa Jesu min suangin thu ong ngen hi ung, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, bye bye.